Assalamu alaikum warahmatullah. Aijja añára aigiyí goi Rohingya Tour Driver or zibá cultural program event asé ibár mazé. So, Rezaul báiye hoi no fari añárálla cultural fiça, hon zator fiça ainné dahaibolla specially añí hoi no fari. So, waiting ot así, onoráre deháiyum ki hái de. Inviting us and the photography that you all do, the storytelling you all do is really amazing. So thank you. Ó cúnar Arkan, nari tor dóil dec Arkan, tui añárar ful bagan, tui Rohingyar janor jan. Ó cúnar Arkan, nari tor dóil dec Arkan, tui añárar ful bagan, tui Rohingyar janor jan. Ó cúnar Arkan, tui mar zagat añárar, dec óilo tui añárar, bukot tani losé na, Arkan cúk cánti añárar. Tui mar zagat añárar, dec óilo tui añárar, bukot tani losé na, Arkan cúk cánti añárar. Ó Arkan tor kúcbu, boiyare aner cúdu, tui añárar bagiza, tui añárar maincór man. Ó cúnar Arkan, nari tor dóil dec Arkan, tui añárar ful bagan, tui Rohingyar janor jan. Asmanor uore zo, añára Rohingyar bóta gan, dil tollai házar kurban, Arkan tui Rohingyar cán. Asmanor uore zo, añára Rohingyar bóta gan, tollai dil házar kurban, Arkan tui Rohingyar cán. Tollai foran di faijjum, tor bútore añárar jan, tui añárar ful bagan, tui Rohingyar janor jan. Ó cúnar Arkan, nari tor dóil dec Arkan, tui añárar ful bagan, tui Rohingyar janor jan. Ó Arkan tor dóilla no lager hono dec, beci din no rakís añárare ar bidec. Ó Arkan tor dóilla no lager hono dec, beci din no rakís añárare ar bidec. Tottún alok no goris, tottún dure no rakís, añára tor zagar bulbul, soli rakís tui Arkan. Ó cúnar Arkan, nari tor dóil dec Arkan, tui añárar ful bagan, tui Rohingyar janor jan. Ó cúnar Arkan, nari tor dóil dec Arkan, tui añárar ful bagan, tui Rohingyar janor jan. Ó cúnar Arkan, nari tor dóil dec Arkan, tui añárar ful bagan, tui Rohingyar janor jan. Ó cúnar Arkan, nari tor dóil dec Arkan, tui añárar ful bagan, tui Rohingyar janor jan. Ó cúnar Arkan, tui mar zagat añárar, dec óilo tui añárar, bukot tani losé na, Arkan cúk cánti añárar. Tui mar zagat añárar, dec óilo tui añárar, bukot tani losé na, Arkan cúk cánti añárar. Ó Arkan tor kúcbu, boiyare aner cúdu, tui añárar bagiza, tui añárar maincór man. Ó cúnar Arkan, nari tor dóil dec Arkan, tui añárar ful bagan, tui Rohingyar janor jan. I'm am a journalist, and I really am always so impressed and amazed with the journalism and the photography and the storytelling that you all do. And I thank you for your work, because the work that you all do shows people in the world what the plight of the Rohingya really is. So this, preserving culture, showcasing culinary culture and history, is fantastic. It's amazing, and I just thank you all so much. It's an honor to meet you all. Thank you. Thank you. That's very kind of you, and pretty much what Jamjum said, you know, this is very impressive to say the least, considering how difficult environment you all live, and it's amazing the books you came up with, the photography, the arts, the cooking, and it encourages other people, and we'd like to show the world also your effort. Thank you again for everything. We love you all and speaking with you all, and thanks again for inviting us, and the photography that you all do, the storytelling you all do is really amazing. So thanks again. Thank you. Yes, brother Jamjum.